Huijak koktwmani bisingtwi Ronobir Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 55 kg Siddhi Karan. Hatio aboni hatidor 4 lakh hai wngnai hwnwi sakha Sidai thanani OC Mongesh Patari. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Patimung Mokam Niranpara amchaio. Haste haphang Tripura hasteno phekmungni yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Phiyaba naimwthang bodolrokno yasima phunugwi dalbidal bichra samung khlai tongmani nukjago. Patimungno twi Sidai thanani OC sawi khna rwkha borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma manmani hai kheno Ronobir Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi manjakha 55 kg Siddhi Karan. Hatio aboni hatidor 4 lakh hai wngnai hwnwi sakha Sidai thanani OC Mongesh Patari. Patimung Mokam Niranpara amchaio. Phiyaba police rok phaimani koktwma manwi nokphang Ronbir Debbarma patimung thaini kharwi thangmani koktwma. গতকালকে আমাদের কাছে একটা সোর্স মারফত খবর আসে যে নিরানপাড়া মোকাম আন্ডার সিধাই পিএস জুরিসডিকশনে এক বাড়িতে প্রচুর পরিমাণ গাঞ্জা মজুত করা আছে। তো আমরা সেই অনুসারে আমাদের টিম গঠন করি এবং এসডিপিও মোহনপুর স্যারের নেতৃত্বে আমরা রাত্রিবেলায় একজন নাম রণবীর দেববর্মা নামে উক্ত ব্যক্তির বাড়িতে আমরা রেড করি। রেডে আমরা আনুমানিক 51 কেজি আমরা শুকনো গাঁজা উদ্ধার করি। পরবর্তী সময়ে ওখানকার লোকাল স্থানীয় লোকরা জড়ো হয়ে যায় এবং পুলিশ ফোর্সের উপরে ডিস্টার্ব করতে, বাধা দিতে থাকে। তখন আমরা সেখান থেকে ওই উক্ত গাঁজা সমেত আমরা নিয়ে চলে আসি এবং ওই রণবীর দেববর্মাকে আমরা অ্যাবসকন্ডিং হিসেবে পাই। তো তার বিরুদ্ধে আমরা নির্দিষ্ট ধারায় এনডিপিএস আইনের আওতায় আমরা কেস নিচ্ছি এবং ওকে আইনগতভাবে যে ব্যবস্থা আছে আমরা তার বিরুদ্ধে তাই করছি। এলাকা সূত্রে একটি খবর, ওইখানে গাঁজার প্যাকেটজাত হয়। আমরা ওই বাড়িতে ভিজিট করে দেখছি, সম্ভবত ওইখানটায় কোনো প্যাকিং বা লেবেলিং করে, হ্যাঁ, ওরা ইলিগালভাবে মজুত করে। স্যার, বাজেয়াপ্ত হওয়া গাঁজাগুলির বাজার মূল্য আনুমানিক কত হতে পারে? আনুমানিক বাজার মূল্য 3 থেকে 4 লাখ টাকা হবে। Paithago Ronbir Debbarmani mungwi NDPS tei kerongo thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chetugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Sidai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.